küsimusi. Selle õige maitse, õige mahlasuse ja õige krõbedusega krõbekana tuleb ainult KFC-st. Võib-olla mulle lihtsalt viirastus. Kas sa Kosvini tütre lugu tead? Mis lugu? Ja ma tütar Dorothea uputas ennast kaevu. Tornivaht näeb surnud Dorothea viirastust ja ta tapetakse. Ma ei tunne teid. Siia põgenesidki. Tark tüdruk. Nii et mulle sa ei räägi seda, mida sa varjad. Tõde. Tõde. Vaata siis. Äkki näed. Toimus veel üks mõrv. Veel üks. Ma olen kuulnud, et teil alllinnas on jälle juhtuma hakanud. Kõik tapmised on omavahel seotud. Leia uus naine. Olgu. Aga lisa raha eest. Räägi, mis juhtunud on. Ja, Mark. Surma hirm tõi ta siia kloostrisse. Keda ta kardab? Mida sa näed, apteeker? Take a look at this. The man, the legend. This is going to take you and your aircraft to the breaking point. What the hell? Make us proud. My dad believed in you. I'm not going to make the same mistake. Oh my God, here they come! Those are your pilots. If anything happens to them, you'll never forgive yourself. Here we are. Top Gun Maverick. Давай сейчас подключу. Типа смотри, я сейчас буду. А?
No nii, tere armsad inimesed, tere tulemast vaatama esiliiga 27. vooru kohtumist, kui vastamisi lähevad FC Nõmme United ning Harju JK Laagri. Tulemus on kindlasti väga pingeline mäng, sellepärast, et FC Nõmme Unitedi me leiame 36 punktiga 7. kohalt ning Harju on hoidmas 52 punktiga esimest kohta. Seega punkte on küll nende kahe võistkonna vahel päris palju, aga kindlasti tulemus on väga tasavägine mäng, sellepärast, et mõlemal koosseisul on äärmiselt vihased ja andekad noored mängijad platsil. Nagu näha, siis võistkonnad on juba väljakule kogunenud, toimub ka pisikene kätlemine. Ja mina saangi siis hakata lugema FC Nõmme Unitedi koosseisu. Väravas ikka, number 1, Oliver Ani, kes kannab ka täna kapteni paela. Kaitseliinist leiame Kaarel Lepsalu, Samuel Merilai ning Aleksander Altebergi. Nende ees on Dimitri Epihin, Aleksander Filatov ning tipus üks ja ainu Seger Tõunapu. Lisaks on ka Anderot Valge, Robin Tiigiste, Markus Riisenberg ja Aleksander Kapitan Bergman täna võistkonna eest väljas. Ja liigume vaatame siis vahetusmehed ka üle. Varu väravaht, Gregor Bürg, Rico Ernits, Henri Leoke, Karl Gustav Koka, Andreas Tiits, Martin Lehiste, Siim Martti Kubenski ning Steven Salmistu. Seega Nõmme Unitedil täna on päris pikk ja päris terav pink. Peatreener Martin Klasen, abitreener Randir Rande, väravahtide treener Kristjan Tamme ning füsioterapeut Kirke Kalde ning kodumängide korraldaja Kerlin Rassatkin. Ja Harju JK Laagri tuleb vastamisi sellise koosseisuga. Sten Mart Vahi väravavaht ning kannab ka kapteni paela. Kevin Dubrovski, Karel Eerme, Jens-Erik Nielsen, Kirill Aleksander Antonu, kes nüüd eelmistel hooaegadel kandis ka Nõmme Unitedi värve. Siis number 17 Andreas Kaevats, Daniil Rudenko, Jaako Kariste, Kaspar Tilga, Kaspar Rõõmussaar ning Roman Somčeko. Seega Harjul ka kindlasti väga palju Premium League kogemust täna vastu on panda. Ning nende vahetusmängijad on Mattias Madik, Kristjan Kriis, Hans Christian Hansberg, Aleksander Ivanjussin, Ander Joosep Kose, Kirill Vinogradov ning Andre Järva. Peatreeneriks Neil Silva, abitreener Kalmar Liiv, fisioterapeut on Anna-Maria Trobusheva, meediaesindaja Pärle-Maria Linnupõld, spordidirektor Lauri Nuuma ning kodumängu korraldaja Marge Punt. Ning ongi juba pall pandud käima, juba tasavägine võitlus käib seal ja saab Nõmme Unitedid mängida külje audist palli mängu. Kindlasti Nõmme Unitedil on suur soov täna Harju JK-le koht kätte näidata, sellepärast, et olgu mainitud, et eelmised mängud on lõppenud päris tasavägiselt ning ükskord võitis Nõmme Unitedit ja teinekord võitis Harju JK Laagri. Esimeses voorus siis, kui läksid vastamisi Nõmme ja Harju, siis jäi see pall 3-2 Nõmme Unitedi kasuks. Aga praegu siis hiljuti võttis ikkagi Harju JK Laagri oma kodus 4-2 võidu Nõmme Unitedi üle. Aga kindlasti Harju JK ei ole tulnud siia Nõmme Unitedi kodumängide vahele midagi kerget neile kätte andma. Ning olgu mainitud ka tänased vilemehed. Peakohtunikuks on Vojte Karnačević ning külgedel abistamas teda Erko Liiv ning Luisa Klaar. Päris lahtine mäng on juba. Aga Nõmme Unitedit saab tagant kenasti palli käima lükata. Ja Oliver teeb hea pausi. Tema olgu ikkagi mainitud, et tema jalaga
pallimängimisoskus on imetlusväärne ja Nõmme United suuresti selle peale loodab, et saada neid häid läbisööte, nagu just ka praegult nägime Kaarel Lepsalule. Ja Nõmme United saab tulla ja Egert Õunapuu hästi hoiab palli, kas ja ei harju, Jutka Laagri saab palli kätte ja saab nüüd tulla vastu rünnakule. Nii, aga siin sulu seis. Kindlasti Harju Jutka Laagri need vasturünnakud on väga teravad ja väga ohtlikud Nõmme Unitedi jaoks. Ründeliin on kindlasti Harju Jutka Laagri suurim tugevus. Aga sama saab öelda ka loomulikult Nõmme Unitedi meeste kohta sellepärast, et Egert Õunapuu on esiliiga suurim väravakütt. Ja seal lähedal tegutsev Tiima ja Pihin täpselt samamoodi. Päris palju väravaid on tema arvele juba kogunenud. Ja eelmisel mängul, kui Nõmme United võitis Ida-Virumaad 4-0, siis sai ka jalavalgeks Samuel Merilai, kes täna samuti põhikoosseisus on. Ja Robin Tiigiste tegi eelmine mäng suurepärase mängu, sest tema samuti säilitas endale nüüd põhikoosseisu koha. Ja Henri Leoke on siis tulemas ja toomas seravaid jalgu ja kiirust teisel poolajal. Nii, aga siit saab nüüd Harju Jõtka tulla. Paneb pallikasti, aga see on Oliver Anile väga kerge saak. Ja mängib kiiresti lahti Filatov, kes ka eelmises mängus sai peatreener Martin Glasenilt palju kiita oma tööeetika poolest. On tõesti ta väga, väga tugev mängumees. Ja siin nüüd käib kerge ping-pong, kas Samuel Merilai ja jääb palju omanikuks, suudab ka kenasti säilitada. Nii Filatovil päris keeruline olukord ja olemegi sunnitud praegult palli kaotama, aga sama kiiresti ka võidame ja Egert Õunapuu ei jääb hästi nüüd Robin Tiigiste, kes läheb ka löögile ja vähemalt nii, peale löök tehtud. Päris kenasti välja mängitud rünnak oli, aga jah, pisut läks see löök üle värava. Nii ja Nõmme United jälle võidab kenasti palli tagasi. Filatov. Ja Egert Õunapuu, kes peaaegu saab selle palli kätte, aga siiski suudab hoida selle palli Nõmme Unitedile. Ja siin näeme ka kordus ka, kus kenasti läks vasaku jala peale Robin Tiigiste, aga jah, tsippa oli see sihik veel paigast ära, aga loodame, et mängu käigus saame kõik sihikud paika ja väravaid tuleb täna rohkem kui küll. Nii, siin oli nüüd Harju mängijate poolt kerge aru saamatus. Aga Nõmme Unitedi jaoks see sobib väga kenasti, sest et saame külje sisse Audist panna palli jälle mängu. Aga jah, mõlemad meeskonnad on väga agressiivselt seda mängu alustanud. Ja see loomulikult näitab jälle, et täna keegi siin midagi kergelt kätte ei anna. Ma olen enam kui kindel, et viigi punktid ei rahulda ei Nõmme Unitedit ega Harju Jutka Laagrit. Sellepärast, et tabeliseis on äärmiselt pingeline. Harju Jutka Laagri on küll hoidmas hetkel esimest kohta, aga seda päris napilt, sellepärast, et kannul on seal Tallinna FC Levadia U21 meeskond. Nende vahe ainult 2 punkti. Elva on juba tihedalt kannul seal. Ja Nõmme Unitedil, noh, loodetavasti selja tagant ei ole kedagi kuklasse hingamas, eriti kui lähim jälitaja Ida-Viruma sai eelmises mängus 4-0 seljatatud. Aga eest on seal meeskondasid päris palju veel püüda ja ma olen enam kui kindel, et Nõmme Unitedil selline plaan veel siin hooaja käigus plaanis on. Harju Jutka Laagri üldse tuleb päris hea võiduseeria pealt.
Neil on ette näidata siin 2-0 võit Viljandi tuleviku üle. Saadi jagu ka Pärnu linn jalgpalliklubist 2-1. Ida-Virumaale näidati koht kätte samamoodi ka Viimsile. Aga päris sama ei saa öelda Nõmme Unitedile, sellepärast, et on see mängude seeria käinud nagu Ameerika mäed. Siin Ida-Viruma küll võideti, aga eelmine mäng lõppes Viimsi vastu 1-1 viigiga. Ja enne seda siis Tallinna Flora U21 poisid näitasid koha kätte, kui enda kodumurul võitsid 3-0. Aga enne seda jällegi Paide linnameeskond 4-1 Nõmme Unitedi kasuks seega. Nõmme United peab leidma endas üles selle hea hoo, sellepärast, et kui on hea soos, siis oleme näidanud, et suudame ükskõik millise vastasele koha kätte näidata. Ja aga Nõmme jälle hoiab kenasti palli ja leiab ülevalt kenasti tiima, kes saab ka tulla. Vaatame, kas leiab nüüd hea läbi käigu, leiab hea läbi söödu Robin Tiigiste, aga pall blokeeritakse. Ja pall on kenasti mängus, vaatame Anderott Valge. Ei, läheb see puude natukene liiga pikaks ja nüüd saabki Harju Jõtka laagri tulla vastu rünnakule, mis on, nagu mainitud, nende suurim tugevus. Ja suudab kenasti ka palli säilitada ja Robin Tiigiste tegi praegu tead kaitsetööd, aga siiski on tulemas Harju Jõtka laagri hea pall, nii vaatame. Nii oli kerget käe hõngu, aga õnneks kohtunik laseb mängul jätkuda. Nii ja kenasti. Kenasti Nõmme United suudab palli tagasi võita ja pall on turvaliselt Oliver Ani jalge juures. Nii, Saamul Merilai teevad kenasti seina ja Saamul Merilai saab nüüd kiirus üles võtta ja vaadat, äkki saab hea palli kasti panna, kuid tõmbab konksu vasakule, aga läks kahjuks see puude liiga pikalt ja Harju Jõtka laagri saab enda värava eest palli mängu panna. Mängivad see lühidalt lahti ja oli Nõmme United päris lähedal palli võitmisele. Aga vähemalt sundisid praegult Harju Jõtka laagri väravahi Sten Marten Vahi eksima. Nii et saame palli mängu panna. Anderott Valge madistamas paneb palli ette, aga see omasid ei leia. Ja nüüd on Nõmme United võitis Külli Audi enda kasuks. Leiab Dimitri Pihine, aga Dimitri kahjuks ei suutnud seda palli omadel hoida ja Harju Jõtka laagri saab nüüd ise omakorda alustada. Aga päris pikalt on see pall nüüd seal Audi piirkonnas olnud. Päris raske on seda sealt välja saada, nagu näha järjekordne Külli Aut. Nüüd Nõmme United võibolla oleks mõistlik leida kuskilt mingi vaba mängija, kes teeb hea avanemise ja siis saaksime näiteks äärt vahetada. Sest et äärel on siin päris palju ruumi, Saamul Merilai siin on ka juba seda tühje tsooni siin flirtimas. Nii ja saab Kaarel Lepsol uuesti palli mängu panna. Ja leiab Dimitri Epihini, kes keerab seal ja oma osavusega. Mängib kenasti mööda, leiab ka Anderott Valge, aga kerge palli kaotus ja siin nüüd kindel viga. Ja kindlasti heas kohast nüüd karistus lööks sealt hea pall kasti ja loomulikult, kui meil on selline noormees võistkonnas nagu Aleksander Kapitan Bergman, siis võib olla värav õhus. On see keskaitse väga palju juba löönud peaga väravaid ja Viimsi vastu ka, nagu näitas, on tal jalg. Ka väga hea soos. Seega loodame, et Dimitri Epihinil tuleb nüüd hea pall kasti. Eilses trennis sai päris palju harjutatud erinevaid nurgalööke ja karistuslööke. Seega vaatame, mis Nõmme United siit olukorrast välja võlub.
ja läheb ise proovima, aga läks selgelt see löök üle väravahi ja üle värava. Ja siit nüüd kohe paneb Harju Jotka, paneb pikka palli ette ja kas suudab mängus hoida, ei suuda. Raiskasid selle olukorra ära ja Nõmme United ütleb suur tänu ja saab jälle oma mängu käima panna. Nii Filatov seal. Natukene nüüd. Ei mõistnud Eger Tõunapuuga teine teist ja ja siit ongi mängu esimene kollane kaart. Selle teenib Aleksander Filatov. Ja nüüd on jälle omakorda Harju Jõtka laagril. Väga, väga ohtlikus kohast karistuslöök mängida ja tõesti jäi seal selgelt hiljaks ja seal selja tagant jalad läksid risti ja Sobchenko oligi pikali maas ja teenis kollase kaardi Filatovile. Nii, Rõõmussaar palli taga. Paneb hea palli kasti ja ongi olemas. Harju Jõtka laagri suurepärane pall Rõõmussaarelt. Ja vaatame, kes see värava lööja meil on. Seal Harju mängijate kasti selle meeste kuhjal. Selles mõttes Nõmme Unitedi poolt kahjuks väga kurb mängijate jagamine. Seal oli näha, et oli Robin Tiigist ja seal põhimõtteliselt kahe mängija vastu üksinda seal. Ja seal taga suurepärane peapalli Oliver Anil kahjuks ei olnud mitte midagi teha. Ei ulatunud ta sinna ja Nõmme United on leidnud ennast 14. minutiks kaotusseisust. Aga kui see nüüd ei ärata Nõmme United üles, siis ma ei tea, mis veel peaks äratama. Kõige tähtsam on see, et tuleks hoida täpseid sööte, sest et kui söödud lähevad mööda, siis Harju Jõtka laagri võtab selle palli endale ja tulevad kiiretele vasturünnakutele ja ei jäägi midagi muud üle, kui kollase kaardiga võtta vastane maha ja sealt ohtlik olukord ongi terendamas. Nii Filatov seal kenasti võitleb, aga ja nüüd Filatovil on kollane kaart all. Peab ta nüüd natukene rahulikult seda asja võtma, aga ma ei usu, et siit nüüd peakohtunik. Siit mingi kaardi annab pigem. Räägitakse Filatoviga jutud selgeks, et hoiame rahulikku joont. Ja siin nüüd räägivadki. Vajab ka number 23 Daniil Rudenko kerget toterdamist, aga on kenasti püsti. Saab korraks väljaku kõrval hinge puhata ja siis jälle tagasi mängu tulla. Nii Harju Jõtka laagri on siin panemas ette pikka palli. Õhuvõitluse peale loodame, et meie Nõmme Unitedi kaitsjad on mehed õigetel kohtadel, nii täpselt on ja pikk pall nüüd omakorda Nõmme Unitedi poolt ette. Nii ja siin oli küll hea mõte Harju Jõtka laagril, aga Aleksander Filatov luges seda nagu raamatut ja võttis kenasti selle söödu vahelt ära. Nüüd siin kenasti võitlevad ja Nõmme United võidab külje Audi.
mängib ka kiiresti lahti ja Dmitri ja Pihin. Vaat nüüd oleks vaja kiiresti äärt vahetada. Aga otsustab kapitan Oliver Ani mängu võtta ja Oliver Ani paneb pikka palli sinna Robin Tiigiste poole. Kes nüüd korraks kaotas küll palli, aga leidis selle, aga nüüd Anderoit Valge kenasti võitleb selle, kas võidab Audi ja võidab. Mängib jälle omakorda kiiresti lahti ja nüüd hea mõte jälle sinna, aga oli Egert Õunapu üksi, aga nüüd saab seal keerata ja saab ka peale lüüa ja oppa! Oli see praegu suurepärane võimalus FC Nõmme Unitedil viigistada, aga läks see löök napilt mööda väravast. Siin võibolla saame kohe korduse ka vaatame ja isegi kas võis olla post. Igatahes Sten Martin Vahil seal mingit šantsi küll seda palli kätte saada ei olnud, seega läks praegu tõnnelikult, aga saab nüüd Harju Jõtka Laagri omakorda tulla vastu rünnakule ja aga õnneks suudab kapitan selle palli likvideerida. Ja vaatame nüüd seda olukorda, siit kenasti Anderoit Valge võitis selle palli, keeras vasaku peale Egert Õunapu, läks löögile ja läkski posti, nii et millimeetrite mäng oli suurepärane võimalus siin Nõmme Unitedil seda mängu viigistada. Aga nüüd omakorda on Harju Jõtka Laagril jällegi võimalus seda mänguskoori suurendada, aga loodame, et nii ei lähe. Vaatame, mis nad siit välja võluvad. Mängivad ühidelt lahti. Nii ja siit nüüd Robin Tiigiste. Teeb võrdlemisi rumala vea, ise sellega loomulikult rahul ei ole. Aga saab siit nüüd Harju põhimõtteliselt nurga löögi lähistelt panna jälle palli mängu. Võibolla siin natukene liiga rohkelt kasutas Tiigiste käsi. Aga mis tehtud, see tehtud ja Laagril nüüd jälle ohtlikus kohas karistuslöök kasti toimetada. Ja ei olnud palju puudu, et ei jäänud palju puudu, et siit oleks nüüdki tablool 2-0 olnud. Aga siit Harju võidab järjekordse nurgalöögi. Vaatame veel seda olukorda siit kenasti esiposti. Ja siit nüüd kellegi Nõmme Unitedi seljast läheb see pall. Ja nii et saab siit Harju Jõtka Laagri teise poolt nurgalöögi kasti toimetada. Vaatame. Tuleb hea pall, aga seal on Nõmme Unitedi mängid jaul ja tuleb ja järjekordne nurgalöök. Seega Nõmme Unitedi on praegult siin kerge surve alla langenud. Nüüd tuleb ainult vapper olla ja esimesel võimalusel see pall sinna ette toimetada. Ja siit keeras ja vasakuga läks löögil, aga õnneks oli Nõmme Unitedi jalad seal vahel ja siin olekski löök kindlasti raami läinud. Nii, kapitan jäi seal pallil ette ja nüüd lõpuks saamegi selle palli ette toimetatud. Nii, Riisenberg, kas jääb palli omanikuks? Jääb, suudab mängida. Samuel Merilaile, kes kahjuks kaotab selle palli ja nüüd teeb ka kaitsetööd, aga nii, ja nüüd Egert Õunapu natukene oletult läks sinna. Harju väravahti seal torkima ja sai ka kollase kaardi ja kutsutakse fisioterapeudid väljakule. Nii, nüüd siis Nõmme Unitedi poolt juba on kollase kaardi taha saanud kirja kaks nime. Filatov ja Egert Õunapu, mõlemad kollase kaardi omanikud. Seega tuleb nüüd ülejäänd mänguminutid olla. Äärmiselt hoolsad. Egert Õunapu loomulikult on seal nüüd küsimus, et kas see tõesti oli nii hull viga, oli see kollas kaarti väärt, aga ju siis peakohtunik nägi seda olukorda paremini kui meie ja langetas sellise otsuse. Aga on kenasti püsti ja löövad patsu ja saab mäng kenasti jälle
edasi jätkuda, nii vaatame siit, saame kohe lähedalt. Läks Egert Õunapuu sinna ja peaaegu, no ja, selles mõttes jäi natuke hiljaks, sest et ikkagi väravat ise mängis palli ja Egert seal palli puudet vist kirja ei saanudki seega. Pole midagi teha, kollane kaart oli antud olukorras õigustatud. Nii, tuleb pikk pall Harjult ette. Seal on meil juba vana võitluspaar Filatov. Ja Filatov tõesti on ta väga selline töömees väljakul, aga nagu Martin Klasen ütles, et muidu suurepärane mängumees, aga tõesti ei kesta ta veel 90 minutit. Aga loodetavasti oleme sinna poole teel, et Filatov saab ka mängu viimastel minutitel täpselt samamoodi tööd rügada, nagu ta praegult siin mängu algusminutitel on rüganud. Ja siin nüüd Nõmme United saab ise palli tagant alustada. Leiab Riisenbergi. Hoiab kenasti palli ja nüüd oleks jälle kena äärt vahetada ja seda ta täpselt teeb Kaarel Lepsalu. Saab kena puutega siin palli üles võetud. Ja lähme jälle tagant läbi. Ja samamoodi Harju teeb ka väga agressiivselt teeb pressi. Seega ei jäägi praegult Nõmme Unitedil muud midagi üle, kui pall sinna umbes ette toimetada ja saabki Harju külje sisse audi. Nii siit nüüd kenasti saame paremast äärest tulla. Aga teeb Harju mängijad teevad kenasti kaitsetööd ja saavad omakorda nüüd palli hoidud. Aga saad täpselt samamoodi ka kaotavad seega. Jällegi palli peremehed nüüd Nõmme Unitedi mängijad. Oi, nüüd kenasti keerab see Sobšeku pealt maha. Aga nüüd see sööd Ander Ott Valgele ei jõudnud kohale ja jällegi Harju Jõtka saab nüüd tulla. Ise kenasti rahustab siin number 23. Talin Rudenko ja pall on Harju vasakus ääres. Rahustavad ka nüüd mängu tagant läbi. Selles mõttes mõlemad meeskonnad nii Harju kui Nõmme neile meeldib palliga maast mängida. Seega seda enam väga tasavägine mäng täna tootab tulla, aga siit nüüd saab Harju. Ees ja võitleb seal ja kapitan katab kenasti palli ja aga siiski praegud kogemusega. Ja siit nüüd võidavadki järgmise nurgalöögi. Need juba Harju Jõtkaal päris palju on kogunenud. Loodame, et Nõmme Unitedi nüüd suudab järjekordselt ohtikud olukorrad ära hoida. Vaatame, kas nüüd tuleb otse pallkasti või mängitakse jälle lühidalt lahti, aga Nõmme Unitedi poolt nüüd kaks meest seal turvamas on. Seega ma arvan, et tuleb ikkagi otse pallkasti. Ja täpselt nii tulebki. Ja Oliver on joi kenasti nupib selle palli ära ja vaatab, kas nüüd saab. Aga seal on jäänud Harju mängija on jäänud sinna. Nõmme Unitedi kasti pikali maha ja on seljale saanud haiget. Ja tuleb jälle füsioterapeut, kes täna juba päris mitmel korral on saanud selle jooksu ära teha. Tuleb jälle väljakule ja selles mõttes maandus jääb päris halvasti. Aga loomulikult Kaarel Lepsalu poolt midagi tahtliku seal ei olnud, seega loodetavasti saab Harju mängija ennast püsti ja saab kenasti mänguga jätkata. Ja ongi kenasti püsti. Ja saab Andres Kaevats jälle sinna väljaku kõrvale kergelt kosutuma minna ja siis mänguga saabki peagi kohe jätkata ja nüüd Nõmme Unitedi saab jälle Oliver Rani kaudu palli mängu panna ja Kaarel Lepsalu jälle omakord Oliver Ranile, kes vahetab ühe puutega Filatovile
kes omakorda jälle mängib tagasi. Vaatame, kas Oliver Rani leiab nüüd selle pikema palli ja paneb hea palli. Riisenberg saab. Tõmbab hea konksuga siin. On ta siin täna Somšekud päris korralikult koolitanud. Somšeku nüüd teeb hästi tagasi tööd ka ja võidabki palli korraks Harju Jõtkaale. Nii on ja number 17 jälle mängu tagasi lubatud. Seega 11 versus 11. Jälle on väljakul ja nüüd siin Egert Uunapu vastu tehti kerge viga. Egert on seal juba päris pahane. Juuda siis loodab vastasele ka nüüd kullast kaarti välja rääkida. Aga kohtunik näitab selgelt, et viimane olukord see nüüd oli. Et järgmine kord juba karistatakse selline asi kullase kaardiga ära. Nii, aga vaatame, mis siit Nõmme United nüüd antud olukorrast välja võlub. Jälle umbes samas kohast on karistuslöök, nagu Dimitri Pihnil siin mõnikord minut tagasi oli. Ja tuleb hea pall sinna ja kapitan. Ja siit nüüd kaotab Nõmme United ja saabki kenasti tulla praegult. Ees on Samuel Merilai ja kenasti praegult teevad Nõmme Unitedi mehed tagasi tööd ja omakorda saavad ise vastu rünnakule tulla, aga siin kahjuks Robin Tiigist oli sulu seisus. Nii, siin hästi oli Filatov praegult peaga vahel. Nii, Dimitri Pihin hästi hoiab praegult palli, saab tulla mööda vasakut äärt. Ja nüüd, nagu öeldud sai, selline olukord oli viimane. Ja nüüd karistatigi Kirill Antonov kollase kaardiga ära. Seega nüüd kollaste kaartide poolest on küll Nõmme juhtimas 2-1. Aga jah, ega Dimitri Pihin, see on tema hea oskus. Ta kas läheb läbi või siis ongi ainus võimalus teda kollase kaardiga maha võtta ja kui ma eksi, siis on Dimitri Pihin Nõmme United esindusmeeskonnast kõige rohkem kollaseid kaarte vastastele teeninud. Sest tõesti tegemist väga väleda mängumehega ja raske on teda kätte saada. Siit mängima nüüd kenasti lühidalt tahti. Anderoit Valge leiab Tiigiste, kas Tiigiste? Ei, aga on seal number 11. Jens-Erik Nielsen on vahel ja saab Nõmme United Audist palli mängu panna. Rõõmu teised poolt toetus selle mängel, selle targe. Nii hoiab kenasti Anderoit Valge seal palli. Teevad Tiigistega seina ja Anderoit Valge saab ja võidabki nurgalöögi. Nüüd saab ka Nõmme United näidata oma nurgalöögi oskusi, mis trennides on välja harjutatud. Nii et loodame, et Nõmme Unitedi pikad poisid nüüd suudavad tabloole viigipunktid tagasi tuua. Läheb Filatov seda sinna toimetama. Nii ja tuleb selline madal pall ja see oli number 23 saak ja tuleb ka peale löök, aga see läheb selgelt mööda. Nii et Nõmme United saab nüüd kenasti tagasi joosta ja Harju Jõtkalaagri saab kohad võtta ja mängivad ka. Panevad kohe pika palli sinna ette ja võidabki number 2 kenasti selle palli endale. Nii siit nüüd suurepärane läbisööd Tiigiste on tegemas kaitsetööd ja Kaarel Lepsal on vahel ja suudame selle ohu likvideerida. Nii siit nüüd hea pall, suluseisu ei paista olevat. Tuleb pall kasti, aga seal jälle Kaarel Lepsaru on vahel. On ta neid täna mängu jooksul päris palju
juba ära noppinud peaga ja jalaga. Nii ja seal on. Nurgas on tehtud viga ja Nõme Knightid teenib sealt vea vastasele välja. Ja nüüd Sobchenko on teada tuntud jutustaja ja on ta sellega päris palju kaarte noppinud elu jooksul, karjääri jooksul. Aga kohtunik jälle selgesõnaliselt näitas, et ei mingit jutustamist. Kui vile on olnud, siis pole absoluutselt mõtet ja seal nüüd... Ma räägin igal võimalikul moel siin Nõmme Knightid ja Harju on töötlemas mängeid. Ja kui kohtunik selja pöörab, siis väike nügimine, see käib asjaga kaasas. Aga kohtunik on täna siin pigem sellist joont hoidnud, et igat väiksemat asja ta ei vilista. Et pigem on selline võitlusik mäng. Nii, siit nüüd oli kapitan korraks eksimas. Saab Šomšenko. Praegu toi kenasti pöörab ja on ikka veel omanik üritas kannaga nüüd sööta, aga Filatov oli mees õigel kohal. Ja saab äkki nüüd Nõmme Knightid vastu rünnakule tulla, tuleb pall, aga ei jõudnud see Robin Tiigistele. Ja Filatov jälle. Nüüd siin. Sobchenko tegi head tagasi tööd ja võidab Harjule Audi. Nii siit nüüd päris ebatäpne sööt ja võidabki Egert Õunapuu ja vaata, kas leiab seal Dimitri Pihin, aga kahjuks seal kastis ei olnud nüüd kedagi, aga õnneks on Saabuel Merilai palju omanik ja saame. Ja siit nüüd. Üritas Kaarel Eermäe olla kaval ja võtta lihtsalt palli jõuga enda kätte ja panna ise pall mängu, aga selgelt Filatov ei olnud mees, kes viimasena palli puutus. Nii siin nüüd jälle Dimitri Epihinit töödeldakse ja Kirill Antonov, kellel on ka kollane kaart all. Praegult pääseb jällegi hoiatusega, aga tasub ka temal olla väga ettevaatlik, eriti kui tema vastas on seal toimetamas. Dimitri Epihin siin sai palli, kenasti keeras. Ops, kerge konks ja noh, selgelt jäi hiljaks seal ja tuli jalgadesse ja Dimitri Epihin sai ka olukorrast natukene haiget. Ja nüüd Filatov on palli kasti toimetamas. Tuleb välja selline päris ebaõnnestunud pall. Aga õnneks Harju palli omanikuks ei jäänud ja siin nüüd Anderott Valge. Mis ta suudab siin väikse maa-ala peal ette võtta. On üsna üksinda, aga konksutab seal ja... Ei nüüd. Kahjuks saab Harju ööd ka siit Sten Martin Vahi kaudu palli mängu panna. Siin Nõmme Knightid on päris kõrgelt võtmas ja... Harju ongi sunnitud panema pika palli, mis omaseid ei leia ja oli vist mõeldud siia Roman Šobšenkole see pall, aga näitas küll pöidlaga, et hea sööt ju siis lihtsalt ei lugenud mängu. Nii, nüüd tahaks olema Nõmme Knightide pall ja nii täpselt ongi. Ja üritavad kiiresti lahti mängida ja tuleb pall sinna Samuel Merilaile, kes seal võitleb ja jääbki palli omanikuks. Ja nüüd rahustab leiab kapitanni, kes omakorda Oliver Ani. Ja saab nüüd Nõmme Knightid siin äält vahetada ja Kaarel Lepsalu paneb sellise pool hädas palli sinna ette, mis omaseid ei leia ja Harju Eetka Laagri omakorda jälle saab vastu rünnakule tulla. Dubrovski leiab ja siin oi ristnurk. Oli praegu lähedal ja jälle Harjul suurepärane võimalus minna 37. minutil seda mängu 2-0 juhtima, aga seekord Nõmme Knightidi meeskonnal oli jälle õnne ja tablool 1-0 püsib.
nii siit nüüd jälle suurepärane pall. Aga ei, käis pall üle külja joone ja Ander Ott valgegi selgelt selle otsusega rahul ei ole. Aga oli äärekohtunik selles olukorras päris lähedal ja nägi seda olukorda täpselt. Ja märkamatult ongi kätte jõudnud juba 38. minut, seega esimese poole ja lõpuni ei ole väga palju jäänud. No me Unitedil loomulikult oleks nüüd väga magus siit võtta see kurikuulus riietusruumi värav. No mis kõige tähtsam on see, et endale nüüd ei lastaks veel ühte väravat, sest et siis on juba vaimselt ja mentaalselt väga raske sellisest olukorrast välja tulla. Nii ja siit Harju võidab. Endale karistus löögi jälle. Jälle Kaspar Rõõmussaar palli taha ja umbes täpselt sellisest olukorrast viimane kord värava moment tuli. Seega nüüd tasub oma mängeid kenasti jälgida ja tuleb jälle sinna täpselt samasse kohta, aga seekord nüüd ei ole seal Harju mänge, et seega Nõmme United saab tagant alustada. Nii Riisenberg sinna avaneb ja paneb pika palli ette, vaatame ka Seger Tõunapu suudab ja teeb seal üksinda täpselt nii palju korvab seal segadust, et Nõmme United jälle palli enda valdusesse saab. Eks ole paista siis, kas teisel poolel tehakse Nõmme Unitedi poolt kohe need vahetused või siis teise poole nii-öelda edasistel minutitel. Aga ja nagu öeldud, siis Henri Leoke ja on seal veel ridamisi väga palju andekaid mängumehi ootamas oma mänguaega. Kindlasti Henri Leoke. Leoke see kiirus on see, mille peale Nõmme Unitedi loodab. Aga ma olen täheldanud, et siin viimastes mängudes tegelikult nii Flora U21 kui ka Viimsi tegelikult päris kenasti suutsid Henri Leokese seal ääre peal kinni panna. Eks nüüd ju kõik jälgivad neid mänge ja vaatavad, milline ime mees, milline ime kiirus sellel Henri Leokesel on ja kohe kui tema palli saab, siis on 3-4 mängijat tema juures. Nii ja siit nüüd tiimale tullakse vastu kandasid, aga kohtunik näitab, et ei mingit viga ja siit praegu nüüd ohtlik olukord ja suudab Aleksander Filatov selle ohu likvideerida. Ja Nõmme United kenasti nüüd saab palli tagasi ja saab Filatov. Oliverani kaudu äärt vahetatud. Nii siit nüüd hea pall Oliverani poolt. On tal see jalg tõesti suurepärane ja siin Samuel Merilain nüüd läheb, aga jääb selgelt hiljaks. On Sten Martin vahi, mees õigel kohal. Siit nüüd Harju kenasti on palli kõigutamas ja eks nende peamine mõte on ka see, et ei lastaks nüüd endale väravat lüüa. Siit nüüd leiab kenasti seal ees palli ja suudabki kenasti maha pöörata Kaarel Lepselu pealt ja leiab ka hea palli sinna Kaarel Eermäele, aga oli ta suluseisus. Leiab Dimitri Pihini, kes nüüd tehniliselt seal on tulemas ja pall jõuabki vasakusse äärde, aga
suudab Filatov praegu palli mängus hoida ja saab Riisenberg keskelt tulla. Robin Tiigiste paneb hea palli kasti ja vaatame, seal on mehe tõhus, aga on väravaht järjekordselt mees õigel kohal ja opib selle palli ilma raskusteta. See on nüüd jälle võidujooks. Oi, suurepärane läbisööt, vaatame, kas jõuab ja tulebki pall kasti ja Oliverani võtab selle täpselt Roman Jobšenkoni eest, nopib selle palli ära ja saab Nõmme Knightidele vastu rünnakule tulla. Puude läks natukene pikaks, aga leiab varbaga kena söödu ja Egert Õunapu läheb vasakuga löögile, aga läheb selgelt üle värava see löök. Ja siin sai jälle oli oma nõrgema vasaku jala peal. Võibolla seal oleks kerge konksu pidanud tegema, aga on tal tegelikult see vasak jalg ka väga täpne, aga seekord läks see peale löök selgelt üle värava. Paraleelselt on toimumas ka kohtumise tehtse Elva ja Viimsi Jotka vahel. Seal on Elva asunud mängu 1-0 juhtima ning Pärnus võõrustab Paide linnameeskonda, Pärnu jalgpalliklubi, ning seal seis 1-1. Ning Viljandi tulevik on hetkel Ida-Viruma vastu juhtimas 2-0. On ka vaikselt Pärnu jalgpalliklubi siin hoogu kogumas seega. Ka see tabeli lõpp ja need punktid, kuidas seal jaotuvad, võib olla päris pingeline. Aga loomulikult kõige tähtsam on see, et kuidas seal tabeli ülemises otsas need hooaja lõpus need punktid jaotuvad. Sest nagu mainitud, on äärmiselt tasavägine see seis seal ja ma arvan, et viimastes voorudes alles peamine tõde selgub. Ja siit nüüd tehti Altebergi vastu viga ja saab Filatov selle palli kiiresti mängu panna. Kenasti leiab keskelt. Ja tuleb pressi alt Nõmme Knightid tegelikult päris hästi välja. Leiavad Samuel Merilai sinna ja võidabki Samuel Merilai Nõmme Knightidele siit olukorrast nurga löögi. Saantud olukorrast tunduski nagu täitsa maksimum, mis sellisest olukorrast võtta saab. No nii, Dimitri Pihin paneb palli kenasti paika ja eile sai harjutatud neid olukordi päris palju ja vaatame, kas ta leiab Aleksander kapitani pea üles. Nii ja siit, oi, Egert Õunapu. Oli tal suurepärane võimalus siit nüüd vastuvärav lüüa täpselt riietusruumi värav, nagu enne jutt oli, aga Egert Õunapu puhul on see, et mees lööb küll palju väravaid, aga siiski kipub päris palju olukordades eksima. Ja siit, jah, oli tal pall kenasti tema tugevama paremal jalal siin. Aga jah, keha oli liiga taga ja pall kõrgustesse läks. Nii, aga siit nüüd ebaõnnestunud lahti lööki siit kindel kollane kaart. Kollaste kaartidega nüüd võrdväärselt 2-2. Teenis Kaspar Tilga. Harju Jotka laagrile nüüd jälle siin kollase kaardi. Ja siit nüüd võib tulla esimese poole ja viimane moment. Seega siit oleks nüüd äärmiselt magus, kui tuleks Filatovi poolt hea pall kasti ja sealt hea lahendus võrku. Filatov paneb aga jälle selline madal pall ja saab nüüd äkki Oliverani panna natukene parema palli sinna. Nii ja suurepärane Samuel Merilai
jäi seal palju omanikuks ja nüüd on värav tühi ja seal käib rabelemine Egert Õunapuu. On vasakul jala, trillab kenasti ja läheb löögile, aga löök jääb selgelt liiga nõrgaks. Ja kohtunik vilistabki esimese poole lõppenuks. Harju Jõtka laagri siit lahkub riietusruumi 1-0 eduseisus. Nii et loodame, et peatreener Martin Klasen suudab poistele nüüd targad näpusõnad panna teele, näpunäited. Ja saame õige pea teise poole aega alustada. Ja õige krõbedusega krõbekana tuleb ainult KFC-st. Kosvini tütre lugu tead? Mis lugu? Ja ma tütar Dorothea uputas ennast kaevu. Tornivaht näeb surnud Dorothea viirastust ja ta tapetakse. Ma ei tunne teid. Siia põgenesidki. Tark tüdruk. Nii et mulle sa ei räägi seda, mida sa varjad. Tõde. Tõde. Vaata siis. Äkki näed. Toimus veel üks mõrv. Veel üks. Ma olen kuulnud, et teil alllinnas on jälle juhtuma hakanud. Kõik tapmised on omavahel seotud. Leia uus naine. Olgu, aga lisa raha eest. Räägi, mis juhtunud on. Tal on
Näin jää, Mark. Surma hirmtöi itäsi ja Gloucestersse. Ketä takarta? Mitä sä näet, apteekker? Take a look at this. The man, the legend. This is gonna take you and your aircraft to the breaking point. What the hell? Make us proud. My dad believed in you. I'm not gonna make the same mistake. Oh my God, here they come! Those are your pilots. If anything happens to them, you'll never forgive yourself. Here we are. Top Gun Maverick. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on.
side. No nii, tere taas. Peagi on algamas teine poolaeg 27. Vooru kohtumisel, et see Nõmme Unitedi ning Harju Jutka Laagri vahel. Esimesel poolel nägime ainult ühte väravat ja seda Harju Jutka Laagri poolt.
kui täpne oli 14. Minutil Jakko Kariste. Rohkem väravaid esimesel poolel ei näinud, kuigi võimaluse oli tegelikult mõlemal poolel. Aga isegi Nõmme Unitedil pisut rohkem, kui seal Egert Õunapuu sai päris mitmel korral minna löögin, aga lõppesid need löögid kas üle värava või väravast napilt mööda. Siin nüüd Nõmme Unitedid on tegemas ka kohe ühte vahetust, kui paremale äärele tuleb Henri Leoke. Number 10 siin kohe kaamera pildis on teda ka näha. Ja kohe selgub õige pea, kelle asemele ta tuleb. Aga ma prognoosin, et Robin Tiigiste on minemas vasakule äärele seega. See tähendab seda, et Samuel Merilai jaoks on tänane kohtumine lõppenud. Ja saab ta minna välja teenitud puhkusele. Harju Jotkalaagri poolt vahetusi vist hetkel tehtud ei ole. Seega on peakohtunik kohe siin teist poolaega vilistamas ja tõotab tulla äärmiselt pingeline teine poolaeg, sest et ei soovi kindlasti Nõmme Unitedid jääda tänase mänguga nulli peale, aga samamoodi loomulikult ei soovi Harju Jõid ka tänasid Männiku kodustaadionilt minna tühjade kätega koju ja ongi pall pandud mängu ja saame minna. Nii siit nüüd kohe jälle pikk pall ette Egert Õunapuu poole ja vaatame, kas Egert Õunapuu suudab kohe siit välja teenida ka nurgalöögi. Täpselt nii ongi. Teega Nõmme Unitedi poole pealt nüüd kõik jõud kasti ja pöödlad pihus, et siit nüüd kohe teise poole alguses tuleks värav, aga siit nüüd Robin Tiigiste. Kahjuks kaotab selle palli ja Harju Jotkalaagri saab nüüd alustada enda värava eest. Vaataks siis üle Harju Jotkalaagri koosseisud, millega nad teist poolaega on alustamas. Väravas ikka Sten Martin Vahi, kes tegelikult esimesel poolel näitas päris head mängu. Tegi seal päris häid tõrjeid ja luges mängu kenasti. Tema ees seal Kevin Dubrovski, Karel Eermäe, Jens, Erik Nielsen, Kirill, Aleksander Antonov, kellel on ka kollane kaart esimesest poolajast all. Siis number 17 Andres Kaevats, 23 Daniil Rudenko, 25 Jakko Kariste, kellel samuti kollane kaart esimesest poolajast all, 30 Kaspar Tilga, 66 Kaspar Rõõmussaar ning 76 Roman Sobtšenko. Ja siit nüüd Nõmme Unitedid on tegemas kõrgelt pressi ja saab endu vasaku jalale minna ja saab ka peale löögile minna ja polnud paha üritus. Lendas see pall napilt üle värava ja seega nüüd loodame, et järgmine pall leiab koha võrgus ja selles mõttes päris hea individuaalne töö Henri Leokse poolt. Sai ta võitis ise palli seal üleval, sai palli enda valdusesse ja läks kenasti vasakuga, läks löögile ja aga oli pisut ebatäpne see sooritus. Nii ja täpselt samamoodi. Võidab nüüd Anderott, valge leiab selle söödu Dimitri Epihinile, aga Dimitri Epihin natukene seal kopperdas praegult. Ja siin nüüd sulu seis. Üks vahetus, mis veel kahe silma vahele jäi, on see, et mängu on tulnud ka number 28 Steven Salmistu, kelle peamiseks ülesandeks on seal keskväljal anda täpseid läbisööte, mida ta on ka suurepäraselt näidanud, et ta oskab teha. Ja Aleksander Alteberg ongi langenud sinna kolmandaks keskaitseks vasakpoolseks ja Steven Salmistu on võtnud tema koha üle keskväljal. Ja siit nüüd Anderott valgele tuleb
kaunis sööt, suudab ta kenasti seda ka säilitada. Ja leiab Dimitri Pihini, aga kahjuks sööt oli ebatäpne ja saab nüüd Harju Jotka sai tulla, aga see oli näha, et oli selgelt sulu seisus. Number 96 Andre Järva, kes nii samuti on tulnud vahetuses sisse ja tema on kindlasti väga ohtlik mängumees, keda tuleb nüüd Nõmme Unitedi kaitsjatel korralikult jälgida. Hendri Leoke saab paremas ääres palli, võtab ta kiiruse üles ja suurepärane pall. Robin Tiigiste lööb 1-1 tabloole ja Henri Leoke suurepärane vahetus võttis kiiruse paremalt äärelt ette ja leidis suurepärase palli sinna kasti, kus Robin Tiigiste põhimõtteliselt lükkas selle palli tühja. Tuli siit selline hea pall. Alguses Õunapuu ei saanud jalga vahele, aga õnneks oli Robin Tiigiste kenasti tulnud sinna taha posti liikunud. Ja 1-1. Ja ma arvan, et seda mäng kindlasti vajas, sellepärast, et nüüd mäng läheb palju lahtisemaks. Loodetavasti hakkavad mõlemad võistkonnad nüüd riske võtma, sest et ei soovi, ei ole mõlemad. Kumbki meeskond ei Nõmme ega Harju viigi punktiga rahul. Nii siin nüüd keskväljakul tegi Somšeko päris halva vea. Ei kellegi muu kui Dimitri Pihini vastu. Ja mängis seal natukene liiga agressiivselt. See ka nüüd on ka nime saanud kollase kaardi taha Roman Somšeko. See ka peab temagi nüüd tsipa rahulikumalt seda mängu võtma. Ja ajalugu on ju näidanud, et on ta Nõmme Unitedi vastu juba teise kollase kaardiga mängust pidanud ka lahkuma teisel poolel. Seega eks ole täna näha, kas ajalugu kordub või suudab ikkagi väga suure Premium liiga kogemusega mängumees ennast talitseda. Ja mängivad lühidalt siin lahti Kaarel Lepsalu. Vippalli Oliver Anile, kes leiab kenasti sind. Oleks üles. Aga ja nii, ja suurepärane Dimitri Pihin jääb omanikuks ja super, suurepärane kombinatsioon. Ander Ott Valge viib Nõmme Unitedi 2-1 juhtima ja tuleb ka siia pingi juurde tähistama. No vaadake seda kuhja, mehed on õnnelikud. Kindlasti oli seda väravat vaja. Suurepärane kombinatsioon kõigepealt Dimitri Pihin, kes leidis kenasti. Pani selja taha siukse kavala söödu ja seal Ander Ott Valge vasakuga kenasti vahile sinna vasak tema poolt paremasse nurka ja oli täiesti võimetu suurepärane lahendus. Nii et 2-1 Nõmme Unitedi kasuks. On Ander Ott Valge siin ka tema need väravate löömisoskused on ka nagu Ameerika mäed. Vahepeal paugutab päris korralikult, vahepeal istub päris pikalt tühjalt, aga täna õnneks värava põud on seljatatud ja saab Ander Ott Valge oma värava siit kätte. Ja ka sama kiiresti on Harju Jotka laagri tulemas, aga jälle rekordselt sulu seis. Kenasti kapitan on seal nüüd vahel. Ja samamoodi nagu oli esimene poolaeg väga võitluslik, on ka teine poolaeg täpselt samamoodi. Ja siin nüüd Ander Ott Valge tegi tublisti kaitsetööd ja saame külje sisse Audi. Ja Henri Leoke tuleb. Ja siin on nüüd number 25, Jakko Kariste. Harju Jotka ainsa värava autor oli kenasti seal vahel.
ei lasknud Henri Leokesel kiirust üles võtta. Ja siin nüüd jälle Dimitri ja Pihini vastu tehti küll viga, aga kohtunik seda veaks ei nimetanud ja saab siin nüüd Harju Jõtka laagri oma rünnak üles võtta. Tulevad mööda paremat äält. Aga Riisenberg on seal vahel. Ja leid hea mõte muidugi, aga jäi see. Egert Õunapuule natukene selja taha ja seal olid juba Harju Jõtka laagri kaitsed õigel kohal seal vahel. Aga tundub, et riietusruumis tegi mentaalselt paremat tööd võistkonna peatreener Martin Klasen Nõmme Unitedi poolt, sest et nagu näha, siis Nõmme United on seda teist poole aga kordades paremini alustanud kui Harju. Loodame, et nii see ka nüüd püsib. Aga saab siit nüüd Harju ise palli vallata ja erinevate kombinatsioonidega üritada Nõmme Unitedi värav üles leida ja siit tulebki rünnak, aga seal oli kenasti Alteberg vahel. Taaskordselt seal võitluspaar ja Alteberg võitis selle palli Nõmme Unitedi kasuks. Kuid sama kiiresti, kui me võitsime, sama kiiresti me kaotasime ja saab nüüd seal paremas ääres puselda päris korralikult Harju Jõtka laagri ja mängib, kas mängib mööda, aga Robin Tiigiste seal ja Steven Salmistu lõpuks suudab selle ohu klaarida ja panna palli küll jauti. Siin on ka Robin Tiigiste nüüd saanud pisut viga, aga üsna krapsakal sammul õnneks suudab seda mängu jätkata. Siit nüüd kena hästi maadleb Robin Riisebelg, aga kas saab palli omale ja saab Dimitri Epihin jälle suurepäraselt mängib mööda ja läheb. Aga siin nüüd jah, tundus, et täpselt nii ongi kollane kaart Harju Jõtka laagrile. Ja vea teenis ei keegi muu kui Dimitri Epihin. Vaatame siit kenasti. Oli küll pall vahel, aga võibolla jah natukene liiga ohtlikult siin taldees sellesse olukorda läks. Seega kohtunik oli seal lähedal ja tegi õige otsuse. Harjul nüüd kollaseid kaarte juba päris palju kogunenud seega. Võibolla siin mängu lõpus, kui teevad mängumehed mingid lollid vead, siis on see loomulikult väga tere tunnud Nõmme Unitedi kasuks. Aga siin nüüd on Harju Jõtka laagri plaanimas kahte vahetust, kui sisse soovivad tulla number 16 Kristjan Kriis ning number 19 Aleksander Ivanushin. Samuti väga kogenud mängumehed ja teravad ka. Mäng siis lõppes Aleksander Kirill Aleksander Antonov jaoks, kellel oli ka kollane kaart all. Seega saab ka tema teenitud puhkusele. Ja mängib Nõmme Unitedit siin lühidalt lahti. Oliver Rani proovib leida pikka palliga Henri Leokese, kes ka kenasti selle palli saab omal, aga puude natukene vedas alt ja siit nüüd Egert Õunapu saab palli peagu kätte ja nüüd on värav tühi ja ei, seal olid natukene ja selles mõttes õige pall põrkas väga ebamugavalt vastu Dimitri Epihini kätt, seega ei ole siin vajelda midagi, aga jällegi näitas Nõmme Unitedi, et suutis ees suurepärast pressi teha, mis on ise loomustanud teist poolu aega. Ja siit nüüd võidabki Nõmme Unitedi jälle Audi sisse viske. Ja
oi, aga samamoodi näitab nüüd Harju seal ees head pressingu oskust ja tuleku peale löök, aga läheb mööda ja praegu tundus, et Oliver Ani kontrollis kenasti seda olukorda. Aga midagi üle öelda on mõlema poole pealt seal ees väga teravad mängumehed. Seega täitsa võib olla võimalik, et see mäng täna meil 2-1 sellise seisuga ei lõppegi. Eriti kui seal tehakse selliseid vale sööte Nõmme Unitedi poolt. Seal Aleksander Kapitan pidi võistkonna kaaslaste eksimusi natukene parandama ja lõppes see pall otse joone taga. Seega saab Harju Jõtka laagrisid nüüd palli kenasti kasti toimetada ja vaatame, mis see olukord kaasa toob. Ja siin on kenasti tiigist ja on vahel. Läheb pressi. Tuleb veel üks pall kasti. Isüüd nüüd leiab Šobšenko, kes kannasööduga üritab panna, aga ja tulebki nurga löök järjekordne Harju Jõtkale. Seni on veel Nõmme Unitedi kasti seltskond seal kenasti vastu pidanud. Vaatame, kuidas nüüd. Jälle selline madal pall ja see oli üpriski kerge saak Henri Leokese jaoks. Nii ja siit nüüd Steven Salmistu klaarib selle palli sinna ette poole ja saame nüüd natukene oma liine tõsta. Harju Jõtka laagri kohe mängis seal kiiret lahti, aga võidavad seal Audi. Ja jälle suurepärane pressing Nõmme Unitedi poolt. Aga suudab Harju Jõtka praegu sealt välja tulla ja number 11 paneb palli kasti, aga Oliver Ani topib selle palli kenast ära ja sellega Harju Jõtka rünnak lõppeski. Nii Anderoit Valge suudab ilusa puutega nüüd leida siit omakorda Steven Salmistu, aga sööti jäi natukene nõrgaks, aga õnneks saab Dimitri Epihin tulla ja no jälle. Ei suuda Harju Jõtka tänasel mängul seda mängumeest lihtsalt ilma veata maha võtta. Ja saab siit Nõmme Unitedi väga magusas kohast karistuslöögi ja selgelt number 19 Aleksander Ivanushin jäi hiljaks ja kanda sinna oma varba toksas. Vaatame, kes nüüd on seal Anderoit Valge ja kapitan mõlemad palli taga. Anderoit Valge on rohkem seda näoga, et tema seda palli läheb sinna kasti toimetama, miks mitte ka peale lööma. Sest nagu näha vasakuga, nad on need peale löögid väga täpsed võibolla. Nüüd tõestab, et paremas jalas on see löök ka olemas. Vaatame, mis siit Nõmme Unitedi välja võlub. Ja läheb peale lööma, aga lendas see pall müüri ja siit Aleksander Kapitan. Ja Egert Õunapu karistab ära 3-1. Suurepärane jäi see pall sinna kasti natukene lahtiseks, aga on Egert Õunapu see mees, kes viib Nõmme Unitedi Harju vastu 3-1 juhtima. Siin ei Anderoit Valge löök jäi natukene madalaks, lendas vastu müüri. Ja seal õnnega pooleks jäi pall Nõmme Unitedi kätte ja sinna hea pall sinna kasti. Ja kõigepealt Aleksander Kapitan kõige kõrgem mees kastis oli ja siit kenasti lahendas sinna nurka ja väravahel ei olnud jällegi mitte midagi teha. Come on guys, come on!
Hoppa! Julien, come on! No nii, vaatame siis, mis nüüd Harju Jõtka sellisele olukorrale vastu suudab panna. On nad päris keerulises olukorras, aga olgu mainitud, et mängida on veel päris palju. Ja nagu näha, on Harju praegult veelgi vihasemalt tulemas. Roman Jobšenko läheb peale löögile, aga väga kerge saak Oliverani jaoks. Siin nüüd Nõmme Knightid peab säilitama kainet mõistust, mängima kenasti kaitsest lähtuvalt. Sellepärast, et fakt on see, et lõpuks Harju hakkab võtma neid riske, et neid kõigepealt 3-2 lüüa, siis otsida seda viigiväravat. Aga mida rohkem nad rünnakule keskenduvad, seda rohkem jääb neil kaitseliin väga õredaks ja see on ainult tervitatav Nõmme Knightide kiiretele ründajatele. Siit nüüd pall otsiti Henri Leokest, aga oli Harju Jõtt ka kaitset seal vahel. Siit nüüd väiksema ala pealt suudab Harju Jõtt ka kenasti välja tulla. Aga Kaarel Lepsalu on täna teinud päris hea mängu ja vaatame, kas suudab siit, aga nüüd jääb selgelt hiljaks ja siit teenib ka endale kollase kaardi. Ja siin nüüd on Harju Jõtt ka peatreener Silva päris kuri. Tuleb ka temal ennast altsutada, et mitte siin saada erinevaid värve kaarte. Aga mis ei jalgpall muud ole kui äärmiselt emotsionaalne spordiala. Ja vaatame, mis nüüd Harju Jõtt ka siit mõtleb. Mängijad on sinna Nõmme Knightide kasti piirile kogunenud. Kas tulebki kõrge pall sinna või mängitakse lühidalt lahti, eks näis? Ja tuleb kõrge pall. Ja on seal pall natukene lahti ja läheb üle värava ja saab Oliver Ani seal värava eest palli mängu panna. Aga on seal keegi Harju Jõtt ka mängijatest jäänud pikali maha murule. Aga saab kenasti püsti ja saame mänguga edasi minna. Nii kupatab siin võistkonnakapten Oliver Ani kõik mängijad siin ette poole, mis tähendab, et siit tuleb pikk pall. Nii siin tehti Robin Tiigiste vastu kerge viga ja saavad Harju Jõtka laagri mängumehed võtta kohad. Vaatame, kas Nõmme Knightid samamoodi paneb pika palli sinna kasti või pigem mängib lühidalt lahti, eks näis. Kaldun arvama, et siit ikkagi tuleb pikk pall. Otsitakse Henri Leokest. Aga jäi ta liiga kaugeks, selgelt liiga kaugeks, et seda palli endale saada, aga siiski pall tema käes hetkel on. Ja Kaarel Lepsalu leiab päris kavala sööduga Anderoit Valge. Ja siit out Nõmme Knightide kasuks. Ja kenasti võitleb Egerte Unapu seal. Ja kahekesi ja üritas Henri Leoke seal kavalalt palli lükata vastu Harju Jõtka mängijat. Aga see kord ei läinud õnneks. Ja täpselt samamoodi võidab kiire pressiga Nõmme Knightid selle palli tagasi. Kõva maadlus seal kastis käib. Aga Roman Jobšenko suudab selle palli säilitada Harju Jõtkale ja nüüd saab päris suurte jõududega Harju Jõtka vastu tulla. Andre Järva. Aga Aleksander kapitan pani endast kõvasti vanema Roman Jobšenko pani hetkel paika ja seal nüüd läheb kohtunik natukene rahustama ka Aleksander kapitanni. Karista, sa oled mitu korda, lähed olukorda täiesti ilma vajaduseta, eks? Ma jälgin siin. Hindu veel vajud appi. Järgmisega vahet. Tal on juba hoiatus kaal. Jah.
nii ja siit mängi. Võidab Henri Leoke selle palli jälle tagasi ja natukene läks liiga pikaks see Ander Ott valge sööt. Siit nüüd väga enesekindlalt mängis Harju Ott ka kaitse ja lõppeski pall Oliver Anni kätte vahel. Ja siin nüüd on mängu tulemas Karl Gustav Kokka. Vaatame kohe, keda Karl Gustav Kokka asendama tuleb. Tundub, et Robin Tiigiste jaoks on tänane tööpäev lõppenud. Tema ka täitsa tublisti sai väljakul toimetatud ja liigubki Karl Gustav Kokka keskväljakule. Ja Robin Tiigiste. Hingele jääb siis täna see Nõmme Unitedi teine värav. Ja siit nüüd saab kenasti ja vaatame, kas seal on. Ja sai kohe Karl Gustav Kokka. Esimese puutega oli tal võimalus 4-1 tabloole tuua. Aga seekord läks see pall natukene üle värava. Aga on väga lahtine on see mäng. Karl Gustav Kokka seal võidab palli endale. Ja siit nüüd saab Harju Ötka laagri tulla suurte kiirustega, aga Henri Leoka on tagasi tööd tegemas. Peaaegu sai selle palli endale. Aga sõber Aleksander Kapitan on aitamas. Nii ja nüüd kenasti sai seal Daniil Rudenko väikse maa-ala peal keeratud vasaku peal, aga löök läheb selgelt üle värava. Ja kerge parandus. Robin Tiigiste hingele ei jäänud mitte 2-1 värav, vaid viigi värav. Ander Ott Valge lõi 52. minutil tabloole 2-1 ning Eger Tõunapuu lisas veel ühe 63. minutil. Siin nüüd Andre Järva kindlasti. Tema tugevus on see, et suure kehaga suudab neid palle seal ees katta. Ja Eger Tõunapuu teeb pead pressi ja saabki Nõmme Unitedi väga magusest kohast. Külje Audi. Ja nüüd Leoka kenasti hoiab seal palli. Heab Aleksander Altebergi. Sama korda Ander Ott Valge ja nüüd kenasti säilitab siit palli. Ja ongi nüüd täiesti vabasel ja vaatam, kas suudab. Aga oli seal Harju kaitsed kenasti ülesannete kõrgusel ja leiavad nüüd keskvälja Šomšeku, kellel puude nüüd läks tippa liiga pikaks, aga tema õnneks pall on siiski Harju käes. Tuleb pikk pall, aga see omakseid ei leia. Seega saab nüüd Oliver Anni siin mängu korraks maha rahustada. Saavad mängijad võtta oma õiged positsioonid. Kukkund alla. Võibolla ründaja oleks kitsemalt oleks jäänud. Aleksander Altaberg.
seal nüüd Dmitri Pihkin kenasti maadles, aga siiski palli omanikuks ei jäänud. Ja siin nüüd ja Anderott Valge tegi tobeda palli kaotuse ja oli sunnitud tegema Kaspar Rõõmussaarele vea. Ja järjekordselt maguses kohas saab nüüd Harju Jotka karistuslöögi teele panna. Siin jah, selgelt võttis kahe käega. Võttis kinni ja kollane kaart igati õigustatud. Mängid vaja võtta, Endo on üks kahe vastu. Oota, tõi palli meetri ja kui ette poole. Tõi palli meetri. Üks on veel, ei! Meeter taha poole. Veel! On Oliver Ani siin pidanud karistuslöökidest väravaid palle väravast välja võtma. Vaatame nüüd, kas suudab Harju Jõtka laagri siin ka mingi imekauni värava küllatada või siiski tuleb selline kaval chip sinna kasti. Valmis. Mängus. Ja tulebki kaval chip ja sai täitsa vabalt seal peale löögil, aga õnneks selgelt ebaõnnestunud ja tuli see selline kerge saak Oliver Anile sinna värava keskele. Ja siit nüüd suurepärane pall sinna äärde ja suudab Dmitri Pihkin palli omanikuks jääda, leiab ka Eger Tõunapu. Riisenberg. Dmitri Pihkin. Ja siit ei võida enam näitid endale nurga lööki, vaid saab hoopis Harju väravahi kaudu palli mängu panna. Siit nüüd tuleb hea pall Nielsenile, kes suudab palli seal säilitada. Leiab Jobšeku, kes oma teravusega seal peavalu praegu Nõmme Unitedi kaitsetele on valmistamas. Kaval pall sinna kriisile ja kukub. Ja kas siit tuleb sukeldumise eest? Täpselt nii see ongi. Kristjan Kriis, seda oli näha, et natukene liiga lihtsalt seal läks seda viga kalastama ja kohtulik oli väga lähedal seega. Vaatame siit, kapitan seisis. Kukkus pikali, tõusis ise kohe püsti ka saades aru, et ei olnud seal vea haisugi. Aga saab siit karistatud. Nõmme Unitedi väravaht siin. Oliver Ani on jälle panemas pikka palli sinna ette. Eger Tõunapuud see ei leia. Šomšeko seal kenasti maadleb, aga Nõmme Unitedit praegu selle duelli võidavad ja saab siit Dmitri Pihkin minna. Läheb löögile ja läheb see pall jälle üle värava. Jälle suurepärane vasturünnak Nõmme Unitedi poolt. Siit sai palli ja võttis vasaku jala peale ja läks napilt üle värava, aga kindlasti väga okei sooritus. Esigi mööda natukene. Saab nüüd Jobšeku siin kiirust koguda, leiab ka seal ees. Ja siit võetakse nüüd tagasi viga Jobšeku vastu. Card for what?
ja ma arvan, et sellises kohas nüüd ei minda siin chipama, vaid siin on Andre Järva on juba sellise näoga, et tema siit seda palli keerutama läheb. Ja Harju treener tegelikult 10 minutit tagasi saigi kollase kaardi oma selle närvitsemise eest, kui ta seal palli jalaga lõi. Seega ei jäänud kohtunikel mitte midagi siin kahe silma vahele. Ma vaatame nüüd kõvasti siin Premium liigas. Väravaid kõmmutunud Andre Järva palli taga. Läheb löögile ja käis nüüd postis ja pall on lahtine ja külje võrku lööb siit. Harju Jotka mängija läks praegult Nõmmel väga õnneks. Tuli tegelikult suurepärane peale löök, see kas nüüd Oliver Ani suutis selle tõrjuda või siis lendas järjekordselt posti. Aga murekoht oli see, et see lahtine pall oli seal Harju mängija väga vabal positsioonil ja sai seal muretult peale lööma, aga õnneks jalg vääratas. Nii saab siin Dimitri ja Pihin vasakult äärelt tulla. Leiab ka palli kasti ja Eger tõunapulle natukene ei see pall selja taha, aga siin nüüd suudab Harju ka palli klaarida. Aga on Andre Järva üsna üksinda seal Nõmme poole peal pressi tegemas seega. Nõmme nätid saab muretult selle palli klaarida ja siit Eger tõunapu on nüüd minemas 1-1. Ja tuleb ära. Eger Tõunapu lööb Nõmme Unitedi 4-1 ette ja suurepärane värava tähistus ka. On see mees oos. Täpselt tema käekiri on tal väga palju võimalusi. Mõned jätab löömata, aga siis kui on vaja lüüa, siis mees lööb. Eger Tõunapuule täna siis teine värav. Jälle suurepäraselt. Mis on tema leiva number, suudab oma tugeva kehaga seal seda palli katta. Ja suurepärane läbi sööd nüüd Ander Ott Valgelt. Ja läks oli teda Andreas Kaevat seal segamas, aga mehel on kollane kaart all, seega mingit vigata seal teha ei saanud ja väga külma närviga Eger Tõunapu vasakuga lükkas selle sinna nurka ära. Seega Nõmme Unitedi jaoks nüüd äärmiselt soodne seis. Eks ole näha, kas hakatakse nüüd ainult kaitses istuma, mis loomulikult ei ole Nõmme Unitedi mängustiili moodi, mis loomulikult üritatakse igal võimalikul moel väravaid lüüa. Aga tundub, et Harju mäng on nüüd sellega natukene kotti pandud, sest et mehe ilmed küll on sellised, et ei usu nad enam sellesse, et siit on võimalik 0 punkti asemel midagi rohkemat kaasa võtta. Nii siit nüüd jälle hea läbi sööt ja vana võitlus jooksupaar Henri Leokese. Aga seal nüüd on pall jälle lahtine ja aga Harju Jotka laagri saab veel rünnakut jätkata, tuleb see pall sinna, aga oi, Oliver Ani natukene oli siin raskustes. Sai siit Nielsen panna sellise, ma arvan, et päris peale löögina ei olnud see üritus mõeldud. Pigem senderdusena, aga suutis panna Oliver Ani eksima ja Harju Jotka saab järjekordse nurgalöögi. Nii üritavad siit lühidalt lahti mängida, aga luges Leoke kenasti seda mängu. Ja tuleb pall kasti, kõrge pall. Nii palju lahtine seal ja oli ka sulu seis. On täna tegelikult Nõmme Unitedi kaitses suurepäraselt hakkama saanud. Välja arutud muidugi see 1-0-1 värava olukord, kus seal jäi Jako Kariste natukene markeerimata. Aga muidu ei ole Nõmme Unitedi kaitsetele täna suuresti midagi ette heita. Siin ka jälle Lepsalu kenasti vahel.
siit nüüd Andre Järva suudab. Aga siiski ei suuda, jääb pallist ilma ja saab nüüd Risenberg siin kenasti palli kaetud ja mängib suurepäraselt, mängib seal kahest mehest ennast mööda. Üritab panna ka mingi tsenderuse ette, see omaseid ei leia. Aga saab Salmistu. Äärde mängitud ja Dimitri Pihin nüüd kaotab natukene kerget palli ja saab Jomšenko. Sealt tulla leiab Andre Järva, kes on vastu tulnud. Ja nüüd siit läbi sööt. Tuleb, aga all ei ole mitte kedagi ja Oliverani. Jälle mees õigel kohal. Nopib selle palli raskustet. Järgmisega Nõmme vahetus, 30 keskväljalt välja. Ja siin nüüd Nõmme Knightid on valmistamas ette ka järjekordset vahetust, kui mängu sekkub number 6 Rikko Ernits. Ka kindlasti väga suure töövõimega mängumehega on tegu. Aga vaatame kõigepealt selle Harju Jõtka laagri rünnaku ära. Saab siin Kristjan Kriis. Leitud Andre Järva. See jääb palli peremeheks. On Henri Leoke seal teda sikutamas. Aga täpselt sellise olukorraga see rünnaka lõpeb. Nii, ja tuleb. Tulebki vahetus. Mängu sekkub Rikko Ernits. Ning teenitud puhkusele saab number 30 Markus Risenberg. Oliverani paneb pika palli ette. Seal kargustab Koka. Küll suutis esimese palli. Esimese puute ise teha, aga lõpeb see olukord sellega, et Nõmme Knightidel vilja sisse vise. Ja nüüd natukene on tunda seda, et see tempo hakkab jahtuma. Kui siin veel paar minutit tagasi olid pinged õhus, siis nüüd on näha ikkagi Harju meeste keha keelest, et on nad leppinud selle olukorraga, et täna Nõmme Knightid enda paremuse maksma paneb. Ja kindlasti väga, väga magus revanši koht oli see Nõmme Knightidi jaoks eelmise mängu eest, kui 2-4 Harju Jõtka laagri kodus kaotus saadi. Aga on jah võideldud siin täna täitsa mehe eest ja kidusõnad ainult Nõmme Knightidi mängijatele. Siit nüüd pikk pall. Otsiti Kriisi, aga Kriis jällegi üksinda seal kahe mehe vastu ja ei jäänud palli peremeheks. Nüüd kerge viga Aleksander Altebergi poolt. Ja kõik mehed on nüüd Harju poole pealt liikumas sinna kasti. Tuleb pikem pall, täpselt nii tulebki. Aga üsna ebaõnnestunud ja Aleksander Altenberg saab jala vahele. Nii ja nüüd on võimalus vastu rünnakule tulla Nõmme Knightidil, aga see luhtub. Saab jälle Harju rünnakut üles võtta. Ja kenasti Henri Leoke jälle on, saab jala vahele ja kas suudab ka palli säilitada. Võitleb kenasti ja võidab külje sisse Audi, viske. Nõmme Knightide poolt järjekordne vahetus. Number 18 Andreas Tiits on toomas väljakule teravad jalgu.
ja täna kahe värava autor Egert Õunapuu saab teenitud puhkusele. Tiits ka kindlasti väga värava neljas mängumees on, seega eks ole näha, kas see seis jääb täna selliseks või tuleb Nõmme Unitedil veel lisa. Nüüd kindlalt mängib Nõmme Unitedi kaitseliin. Ja Tiits on seal kohe pressi tegemas ja rahustavad Harju Jõtka mängijad viivad selle palli ära vahile, kes paneb omakorda selle palli ette, aga Kaarel Lepsalu järjekordselt peaga vahel. Suurepärane puude Dimitri Pihinilt, kes saab nüüd kiirus üles võtta. Kas leiab ka läbi söödu? Läheb ise. Leiab Henri Leokese, kellel jääb natukene see pall selja taha. Läks ka peale löögile, aga see blokeeriti. Ja kas palli suudatakse mängus hoida? Suudatakse. Kaarel Lepsalu. Leiab seal Anderott Valge, aga Kaarel Lepsalu vastu. Tehti viga. Seega Nõmme Unitedil jälle päris heast kohast karistuslöök. Saab selle sinna kasti viia ja miks mitte sealt peaga veel lisa teenida. Ja siit selgelt jäi hiljaks Kaarel lükkas selle söödu ära, aga number 11 Nielsen astus seal varba peale. Ja märkamatult ongi 90 mänguminutit juba täis saanud. Eks ole näha, kui palju mängu peakohtunik siia juurde annab. Aga väga-väga palju seisakuid siin teisel poolel pole olnud seega. Väga palju lisaminutid ei tohiks tulla. Tuleb selline madal pall ja selle suudab Harju klaarida. Ja siin nüüd Nõmme Unitedi meeskond võtab kenasti kohad, kaitsed liiguvad taha. Rikko võitleb mehe moodi, aga siiski kaotab selle palli. Aga võidab Nõmme Unitedile kenasti selle tagasi ja Oliver Ani saab panna pika palli Lepsalule, kes jälle selle õhuvõitluse võidab. Ja Nõmme United suudab antud olukorras palli säilitada. Jälle Dimitri kenasti triblab. Leiab sööduga Anderott Valge, kes kenasti vasakuga nüüd viib Tiitsule. Vaata, mis Tiits sellises olukorrast välja võlub, läheb paremale jalale. Siin nüüd mõlemad natukene tallad ees läksid, aga keegi karjudes pikali ei jäänud. Seega pole mõtet kohtuniku seata olukorrast ka viga anda. Saab nüüd Rikka siin. Natukene sööt oli küll ebatäpne, aga suudab Alteberg selle siiski kätte saada. Tuleb nüüd pikk pall, aga Oliver Ani kenasti luges mängu. Selgelt on näha, et mõlemad võistkonnad on siin lõpuvile ootuses. Enam kumbki riske ei võta. Ja sellega ongi mäng lõppenud. Nõmme Unitedi 4-1 täna siin kodustaadionil on võtnud 3 punkti. Kui 14. minutil Jako Kariste viis Harju Jõtka laagri juhtima. Aga teisel poolel näitas Nõmme Unitedi suurepärast hoogu, kui 50. minutil Robin Tiigiste, 52. minutil Anderott Valge, 63. minutil Egert Õunapuu ning veel 81. minuti värav tõid Nõmme Unitedile 4-1 võidu. Suurepärane mäng Nõmme Unitedi poole pealt. Kindlasti ärge teie kaugele minge.
sest et üritame ka Nõmme Unitedi peatreenerilt Martin Klasenilt saada mõned kommentaarid mängu kohta. Ja õige krõbedusega krõbekana tuleb ainult KFC-st. Võib-olla mulle lihtsalt viirastus. Kas sa Kosvini tütre lugu tead? Mis lugu? Ja ma tütar Dorothea uputas ennast kaevu. Tornivaht näeb surnud Dorothea viirastust ja ta tapetakse. Ma ei tunne teid. Siia põgenesidki tark tüdruk. Nii et mulle sa ei räägi seda, mida sa varjad. Tõde. Tõde. Vaata siis. Äkki näed. Toimus veel üks mõrv. Veel üks. Ma olen kuulnud, et teil alllinnas on jälle juhtuma hakanud. Kõik tapmised on omavahel seotud. Leia uus naine. Olgu. Aga lisa raha eest. Räägi, mis juhtunud on. Ja Mark. Surma hirm tõi ta siia kloostrisse. Keda ta kardab? No nii, võistkonna peatreener. FC Nõmme Unitedi võistkonna peatreener Martin Klasen. Palju õnne kõigepealt võidu puhul. Kuidas jäid võistkonna esitusega täna rahule? Väga rahul. Isegi esimene poolek, kus me läksime riietusruumi 0-1 kaotusseisult, siis tegelikult mänguliselt poisid said nende ülesannetega väga hästi hakkama, mis me neile seatsime, nii et võib jääda tervikuna väga-väga rahul.
aga siiski ikkagi teisel poolajal hakkasid Nõmme Unitedil need väravad tulema. Oli mingi kindel plaan, mida te muutsite või miks just teisel poolajal hakkasid väravad tulema? Meil tegelikult eile mängueelsel koosolekul tutvustasin poistele sellist terminit nagu töövahetus suusatamise teatevõistlustes. Meil oli täna tegelikult sama plaan, et mõned mehed alguses olidki selliseks petekaks sinna pandud ja me teadsime kohe, et teisel poolajal, kui me teeme paar vahetust, siis me kavatseme intensiivsust natukene tõsta ja kohe esimene värav tuli sealt, kus me teadsime, et ta võiks tulla, nii et õnnestus. Aga nüüd mängijate osas, kelle tooksid täna esile? Võib-olla alguses mitmed nimed ja siis kõige teravam poiss? No täna häid sooritus oli palju, et kindlasti järjekordselt Filato tegi väga hea esimese poole, tema igaks juhuks võtsin välja, kuna ta sai juba kollase hoiatuskaardi ja tegi seal ühe vea otsa, et tõenäoliselt järgmine viga oleks võinud lõpeda teise kollase ja Tuschela minekuga. Alteberg, tal on siin viimased ajal natukene ka lähendajaga probleeme, et tema paari puhkepäeva pealt tuli otse väljakule ja mängis 90 minutit väga ilusti ära. Ani tagant see, kuidas ta suudab seal oma söödu jalaga leida mängijaid, aitab meid väga tihti survalt välja. Egert, noh, mis sa tahad, kui mees järjest ahistab ja sahistab, siis kõik need, mis ta löömata, et ta võib talle andeks anda. Aga üks vastane või üks mängija, kellega vastas, et täna üldse hakkama ei saanud minu silmis, oli Tima ja Pihin. Et tema ikkagi valmistas tohutult palju peavalu ja ma arvan, üks 2-3 kollast kaarti vastastel, kui mitte rohkem, olid kindlasti vigades Tima vastu. Nii et täna tooksime eriliselt välja Tima. No nii, minu poolsed õnnitlused, Tiima. Kuidas said sina täna võistkonna esitusega rahule? Tegelikult väin väga rahule, kuna ikkagi meie esiliiga tabeli liidriga võitsime teda 4-1 ja näitasime, et ka meie suudame hästi mängida. Kui sa nüüd vaatad tabelit, siis hetkel on Nõmme Unitedi 7. Kohal. Millised on sinu enda isiklikud ootused hooaja lõpuks võistkonnana? No tegelikult ootused on päris... Kuidas öelda, päris suured, kuna tahaks ikka proovida premi saada või kas või nagu kokku mängides. Eks siis jah, sellised on minu ootused. Kuidas lähed järgmisele mängule vastu? Panen täiega ja usun, et nüüd võitsime 4-1 ja arvan, et terve tiim läheb kogu hooga nüüd. Ja proovime kõik järgmised mängud võita ja ongi kõik. Selge, aga suur tänu. Edu sulle. Ja siit tõmbame meie omapoolsed otsad ka kokku. Aitäh! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the highways and on and on.
turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by thunder to see the horizon. Turn us to thousands.